Hai, sakantikon rimchaksoa da·alba ia Garo Mix local channel-ona. Indakemna ian koborde South Garo Hills, Chokpot area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Dendamgre song inemna donaha. Ua songo mai obosta, mai a·sel ong·ahachim uani gimin na·simangna anga name dake talatgen, na·simang video-ko bon·e niangbo. Ian Dendamgre songni saksa jeni bimingkon Silmi M Sangma inemna donaha, jekon na·simang phone screen-o nikenga. Ua mande adita salba somoirangna skang bia an·tangna jora ripengko ra·aha. Iani gisepon adita bilsirangni ja·mano bini dedam donga, jekon na·simang ia phone screen-o nikengachim. Da·ode ua bi·sa desarangko galemna, jekon na·simang ia phone screen-o nikenga. Tengpot M Sangma, bia an·tangni jora ripeng jekon janggi tanga gimikna ra·gipa jekon ia na·simang phone screen-o nikenggipa Silmi M Sangmako adita sal bajarangna skang bia galchipemna gipin biaprango dongengana. Nokona nabakujaenga, mai ong·a, maja ong·a, iakoba chinga name dake ma·sienga. Inemna iano jekon Silmini adatang angna parakataniko dakaha. Uni gimin ka·sapae angade iakon mol·molna gita namniken. Jekon na·simang a·gilsako janggi tangengon an·tangtangna jora ripengko ra·ahachim. Mikkangchiba anga jikni kosako jik dakjawa, seni kosako se dakjawa ingipako chanchisa na·simang sakantian ra·pabone. Mainanoba da·o gita dake jikni kosako jik dakanggenchim ong·ode nang·ni jikgipade bilongen duk ong·gnok, seni kosako se dakanggenchim ong·ode nang·ni segipade bilongen duk ong·gnok. Uni gisepon an·ching pangnan jora ripengko ra·engon, sia sijana kingking an·ching sakantian jora ripengko ra·a. Uni gimin angade iakon aganatna gita sikenga. Tengpot M Sangma ba je biapoba dongbo na·a ka·sapae nang·ni gamchatbegipa jora ripengko ra·gipa Silmi M Sangmani nokdangona ba na·simangni nokdangona re·bapilemna, jekon na·a ia phone screen-o nikengachim nang·ni dedrang ba su·drangko na·a ka·sapae aldu mittange kakketo janggi tangatpachina inemna mol·molaniko on·atenga. Uni gimin na·a je biapoba dongbo, je biapoba cha·bo ka·sapae noktang songtangona re·bapilemna nang·ni jik dedrang baksa ku·monge janggi tangpachina inemna mol·molaniko on·atenga. Aro minggipin saoba na·simang ia Tengpot M Sangma aro Silmi M Sangmani gimin nambate sing·sandianiko dakatna sikenchim ong·ode, jekon Silmini adatangni phone number-ko anga ia screen-o on·atenga, na·simang ianona call ka·emna uiatna gita man·gen. Aro saoba na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin ripengrang na·simang maidake nika comment-rango aganatchina, aro je biapoba dongbo, je biapoba cha·bo, na·a Tengpot M Sangma, na·a ka·sapae nang·ni jik dedrangona re·bapile nokdangko tom·tome rikangpachina inemna bang·gija ku·patianiko on·ata. Uni gimin ripengrang da·alni video-de iasan, na·sim sakantiko ia video-ko chakchike niani gimin pilakkon mitela.